Puilano jotono khulumbaikha. Tini to oro je phaimani karon to mondir udbodhon khainani phaimani. Mahaguru Seva Ashramni branch theke oro chini kaisa branch kwtal tini khulukjago. O parani bumung to Poddo Chandra Para hinwi tini oro phaiwi mondir kwtal tini oro udbodhon khaio. Tei mwtai tisai kwlangwi chwng oroni hote thanai chini branch omo last tabuk branch o bosorni 2022 ni chwng branch oro khulukmani tini mwtai tisai oro udbodhon khai kwlangnai. Salbwswk oro program wngnai abo hai mondir kwtal? Tini salsano program khainai, tini salsa program khainai oro rugibo naio, rugi nai asromo talango ani Mahaguru Seva Ashram nangkha babaji, ani Mahaguru tachingo to kok saipikya, ang arani babaji. Somosto je satta ashram, atta ashram no ang orono hote, ani orono hote ang chalogwi tongkha. Kaham hamya aro rugi nai je ashram no hote jara hamya wngphano oro je ashram kwtal khuluma jaga no hamya je mansuliya khe ang ano oro talangwi ang thik khe rwo. Joto media no puila ani khulumung yapharo, obo khe Poddo Chandra Para hinjago, Sipahijala district ni. Ang puila je mwtai manmani, obo khe jotono ano imang khe puila sapaikha. Tarpore kaisa kaisa joto mwtai phaikha, total ani oro 12ta mwtai wngnai. Just tabuk bortomano pasta mwtai achaijak. Hingke oboni twino tini mondir kwtal khe thwma ba tini udbodhon wngnai. Oboni pore chini Mahaguru bo phai tongo, bini yaktwi o mondirno phiyokjaknai. Hingke chini oro teibo chwng borok kwbang khaina tongmani, hingke hoito onyo kisu ekta program tongma bagwi bortomano oro 150 jona borok rok minimum wngnai ta. Hingke abono joto media rokno hai haino hambai majra no phiro satung watwi hinyawi oro phaiwi manjakma phaimani bagwi. Nini o je mwtai mamani mwtai ni bumung rok khe tamo rok sai? Ani o mondir ni khe Shiv Parvati hinjago, hingke Vishnu mwtai bo achaikha, hingke Ma Tripureshwari tongo, hingke Ma Dhaneshwari tongo, bortomano pasta mwtai tongo ta, hingke Shiv Parvati ni, Shiv Parvati mondir hinjago ano bo. Je nwng mwtai mamani bwswk rok balok kha bo? Obo to 1.5 bosor, 1 bosor kakha. Hingke ang oro sitok nogo to ang agi to nogo puji tongo. Hingke tabuk khe to mondir o kisa mankhe sapta kaisa wngkha ta. Nono khe ki mwtai rok sa sama mondir rok alada khe tangwi na khe chao abo hai rok sapaima da tong? Mani kok swngkha, twmani himle nogo tongkha hingke somoyo bwrwi rok osuk bisuk wngo, hingke mwtai rok just aro tongnani kosto wngjago. Hingke ano imang twi phai sapaikha, o mondir kaisa tangdi hinwi. Hingke aboni bagwi no ang ja barimani doro dukho khe ang ma tangkha. Je rugi borok se sai mano, just chwng to ang bo guarantee rimaya je ang rugi hamri manai hinwi. Abo to Bhogoban ni lila. Bhogoban hamriya khe chwngbo hamri maya, chwng to bini samung khainai si. Hingke ang je joto je samani 100 bisingo ontoto 80 jona rokno rugi kai thango ta. Tamo tamo nini oro rugi rok khe phai nai? Je kunu rugi ni mano. Nini kwchak kulukmani hoite, cancer ni hoite, joto no ang suklaio. Nini je rugi phainai rok bahai bahai rugi rok sokpaikha oro tini se jora? Ang to mangni ma thong onek suklaimani onek serious khoroksa bwrwi 19 kg se kasio. Hingke to doctor rok bono ontoto thwinai hinwi yakarwi rwkha. Hingke ang abono naite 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 hamrwui tabuk borok ano ani sitso wngwi sitso wngkha ta borok. Hingke aboni next bisi balukya kho sapta dui sapta wngkha na yang Sunta mura phaisingni no bobo khoroksa bwrwi rok ompai khalai. Jotono khulumkha. Tini omo branch kwtal, Mahaguru Seva Ashram Society ni branch kwtal. Tabukno puila tini mondir udbodhon khlai phaimani. Tarpore mondir udbodhon khlaimani pore sarigo mwtai achuk rwnai. Bo jebabe mwtai nukha, a mwtaino kariwi sarigo ason grohon khlai rwnai. Swkang mondir udbodhon khlainai hinwi chwng oro phaimani ta. Emnite khlaima to balok kha, 2004 simino mondir khlaimani, ashram khulokmani, total tabuk jora astekan kha Tripura o, total astekan khulok kha. Omo last tabuk 2022 bele na, kwtal no omo. Omoni swkang Arjun Thakur, Arjun Thakur ni pore oro khulok phai kha ta, total astekan kha khulokmani ashram. Hamya chayani bagwi to jothesto naio, jemon bohok sanairok, bohogo pathor gwnang, kidney hamya, hinkhe nokhung chaya, mane nokhung gisti chai maya, tarpore walaijak, tarpore rugi hospital o thangwi hamya, aborokno swnamwi rwkha ashram direct Arvind Thakur o. Ni phaimani chwng to Mohaguru Seva Ashram Society, aroni torof theke chwng phaimani, obo chini branch ta. Total Tripura o astekhan mondir miliwi sisyo 50,763 jona rwngkhana chini Tiprasa mangno sisyo to grohon khlaimani. Tam pod dogo tong abo hai rok kunu society ni kunu pod dok dogo tong? Ha? Ang no foundation, mane ang no Mohaguru, ashram ni ei je aste je mondir ta khlaimani, aboni Mohaguru ang no songsai, ang no sristi khlai ta ashram.